Soceng Youth Forum lapen ingnam rai ko masai kia tum celang si cerok tok amai kang ni pon. Pini phai ko ni phai ingkora trok sia ni West Karbi Anglong lang hampi ingnam rai kom asai kia hemalok. Soceng Youth Forum lapen ingnam rai kom asai kia tum celang pet pen si cerok tok amai padopon. Bang so mai long mai po Agustus ti so pen si mai jalin pon. Lapen bang so mai long alhusar po aman pen kacetong dun. Long kam teron Range Officer Central Range lapen pinang an rong asaratum dami cetong dun pen mayar dipidun. Nona por thengpi thengkrang kawedat ajok sampidang ason si nangman lapen munit atum setami non penta thedong ake sung cetong nanglo nasi mokewang ji a ove atum ko anaki sung cetong ji ne thang chikurathe nasi ilitum thengpi thengkrang abang kapang jok nang ji mate kirai kom nang ji lake akenang sot lokna jinipon lapen thengpi thengkrang jok si ave polotang te mesen atau mon seta ave lapen lang setami ave jiputa jinipon Pini bangso mai long Soceng Youth Forum ahin pen kideng po abang ki mesen no posi long kam teron pen Soceng Youth Forum atumafan akiro pipa jirdon hamren pen bidaraming leng report Karbi Daily News Kadom Karbi Daily News kelang korte la pen injir kaduk we doan hastame nili non kedo la ke West Karbi Anglong lang hempi area long sido non nili dark forest IB along sido nili non ala pini la bangso la long tum Soceng Youth Forum mate chihek pen SYF la pen forest department atum patir people si bangso awareness program ki bi pon along nili nang chetong dun la pen along tum kopi ko son mes la bangso awareness program ki bi pon mala bangso apu thak nili along tum karju ponji apansi chesek lo kadok ini tuh Soceng Youth Forum mate SYF hinten alang itu awareness program kapati lagi 26 November 2021 dak nah happy forest I belong si alang itu pati pono solong nili panda alhusar poso mate resource person alang itu nang pono si dak ini tuh kacitan kacimum pono bangke itu wrong group koson si itu na forest mate habit apart long part na longri antar itu koson si celang poning malah si ini tuh dak kacimai si meeting pini pu bangke awareness program mungkin itu cun ulo anso se wrong ngambra mate sorkare bor kambra la pendak na se tong kithi giding panta ini tum chethan je mum pon asinon ke bangi lang bangke ini tuma adim mate ini tuma along le ini tuma arong bangke anso se ini tum cerai komponang poposi nilihin bentalang itu pan tuning ripon kasi wrong ngambra pu an tuman pu sitalang itu nang cerap dunia pan mate dak awat mate hampir haram malang itu cerai kompon poposi orang itu ta lam tesipi pono kasi non ke bangi lang bangke ini tum anso se awareness program bangke ki BO na lang si nilihin pen mata pa kasi environmental related issue pude ini tum balik issue pan ini tum tak border areas pena nasi anso se ini tum border areas ba pacing sur pani si kinang son nasi balik department tum ta ini tum cerok tok pendak na ko humri mate pa develop ponji mate ini tum wrong asor the forest related mate forest dependent po bangke ini tum pa kom som dia pansi nutin phanda chuning rilo son thak si ini tum dak claim ponia akam dola nase nutin kote mate kithi kiding dum mata nili hin chuning ri pon bangke je non ke bangi lang bangke nang li tum ta akira mate helping hand isap nang li tum ta da border areas na ko humri la penke tipi kapa je kapa kalang mi kelang along long kelang mi dim ansu se li tum pasithang ke panse anutin phanda nili hin penke chuning ri pon asi bang nang li tum nang rapu posini ni tum lang hem piarat tapen ken ni tum dak forest department tan nili hin pen chuning ri pon asi non ke bang ilang bang ken ni tum non lang hem pi poden delo arong tan ni tum awareness program tahap alang ni tum SY by hin pen tahap puri pon bom asi ansu se li tum kacerai komponi bo bang kenang so non apolo asi padiar polong te li tum khau ni ta thek mane itu malong le hoitu ba konde ta thek lase anso se habir haram ta li tum non apolo lase anutin ta na cherab dunia fansi nili hin pen media hoi pen alang li tum pan tuning li HMP Forest IB along Soceng Youth Forum pen bangso naga pangrum environmental related issue ke hangpon litmar hisar po Central Range Ranger lapen dak kangburatum me piglo pini nelitum labang solam karjulongke
thế làng rồi làng jeng là pen vô tê vô số thành pi thành prang anta ile tum do bom này là pen là bang số khi do bom ke thành pi pi gwarat puta hinolo là pen thành pi cái đi mà bang ke aku arong ka pe bang thu sinang po tu lo te lang ta do bom po là pen ile tum là bang số dak green bang ka kai ta sustainable po pusi ile tum phan than lo là pen mi ulo là si aku do lang lihi pen ke bang atum turis atum di manta nang claim people mo the rong pen akang bora tum pen chingwai pen ko nat ma akime dim nang tum langon la pen bor inot ni tum ta nang serap dun fokus se alang ni tum nang ki chak la sin ni tum ni ngarong pinglo la pen ni tum ta un an ke la nang ki chak ateng pen ni tum ta bor ipo la bang so dak rong ru pedang ana risu yang atum ison soni akam pachulong ni apha la pen ile tum asap aprang ke dami aphan pusi neli alang dak mediang no tapulo la se la hui na ko pin khate ka pot ningkan chikluan thomi pen ni phong le bang so review meeting do pen ile tum chethan chimum long son the mi ulo pusi neli ka ko nang le tum mediang no la pen hala organizer tumang no la pen hala officer tumang no tapulo par Nani perang ke bang jilang abang ke ni tum stami mesen tourism sport la ben mesen antu se la da rong long pat kapik klar ye para bang ke ni tum tak teaching wai pon la ben hau ko lang tum stami nan cicak lo dak lang empi lokel agang muras tum pen stami nan cicak lo ni tum stami la dak kacapang tang je pansi ni tum soceng yu param la ben forest department atau tengnu nan cicak no la tum stami la ben ni tum stami ke claim along ma ke picun det un e pustami just example lang kenil tum stami alang tu pangrap tunji pusi tum stami cak tikang